Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ ve pa taw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ nawˬ ve ba pa 5 nyi shiˉ peuˬ 2 nyi g'aˆ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui hk'aˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'oˆ huˉ chehˇ-oˆ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ chehˇ maˇ g'a leh g'a hpaw-e ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh yehˬ k'a htaꞈ teh taˉ leh awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpaw-e ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve pa taw, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ maˇ g'a leh shu geh lo g'a ca hpaw chehˇ taˍ ve htaꞈ tanˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ca dawˇ maˇ pawˍ ve awˬ hk'aw lo, ca dawˇ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ naˍ maˇ shiˍ shehˍ hawˉ lo jaˇ-ehˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'oˆ te toˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬ baˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ nehˬ mvuhˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve laˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ peunˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ taw henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tzuhꞈ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpe lo taˆ-e puiˉ ve hk'e chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw tzuhˬ dawˬ jaˇ ve chaw, hpu leˬ guiˇ jaˇ ve chaw, yaˇ maˆ caˇ jaˇ dawˬ jaˇ ve chaw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, shu te keu ve maˇ heˆ. A shu yawˇ hk'aw te yuˬ-a ve pa taw, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, yehˬ k'a g'a hpaˆ ve, jeˬ cha vaˇ cha ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawehˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve kaꞈ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ 13 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍsonˍ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha tcuh-a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ yawˇ tuꞈ yawˇ caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ chi sehˇ hpehꞈ ve, yawˇ mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ yawˇ te luˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ tuꞈ yawˇ caˇ ve, oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o hk'a leh, G'uiˬsha hpuˇ tcuh laˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a ve, beˬ ve lawˇ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve, chi ve htaꞈ Saˍtanˍ chi nawˬ Yawˇbaˆ htaꞈ paw sha tcuh piˇ ve law, paw sha ve htaꞈ te mehˍ piˇ-a, yuˬ baˬ piˇ-a nyi k'oˆ leh a hkaw-anˬ piˇ-a htaˇ, ciˉ paˍ caˍ ma htaꞈ tanˬ leh Yawˇbaˆ paw sha ve hk'a peu-eˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ tanˬ leh hk'a peu-eˬ neˇ Saˍtanˍ chi te luˬ-a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ naˬ tcuh sheˍ ve awˬ k'awꞈ k'oˆ ve Saˍtanˍ chi, yaꞈ taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˬ tcuh, yawˇ ve a shaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ naˬ ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha hpuˇ tcuh-a ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve, hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Yawˇbaˆ chi chi ve htaꞈ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ bon nyiˇ pun g'a ve k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve chi G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a ve pa taw, ngaˬ hui chi hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, shu ca te laˇ ve, shu ca beu laˇ ve, shu ca hk'aiˉ laˇ ve pa taw g'a hkanˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 16 teˇ 37 hk'aw lo nyi htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ k'oˆ ve chaw teˇ yaꞈ te hpiˇ a leh maˇ heˆ aw. Yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca hk'aiˉ leh ca beu leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpeh tiˍ leh, suhˉ kaꞈ maˇ jehˬ jehˬ te jawꞈ hpehˇ leh htawnˍ hk'aw lo keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu beu ve hk'aiˉ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh g'a hkanˍ ve kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ jaw ve yoˬ. Chi pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ kaꞈ chi hk'e g'a hkehꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˇ taˍ. Ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve awˬ, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon lawˬ piˇ leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a peu-eˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shoˆ ve teˇ hpaˍ chaw, teˇ maˬ a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ shu ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ e k'o taˆ e ve hk'e, nehˬ k'o nehˬ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hpuˇ tcuh laˇ ceˇ. G'a hpuˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve ceh nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, g'a hpuˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, chi hk'e le ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ leh g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ, shu aꞈ pa taw g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ g'a cawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 28 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nawˬ geh teˇ geh ngaˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ geh lo teˇ geh ngaˬ chehˇ leh nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le, g'aˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ, haˍ g'awˇ kuiˬ, naˬ kuiˬ, gawˬ kuiˬ, dawˇ teuꞈ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve, ngaˬ hui te tuˬ ve teˇ maˬ teˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ 33 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha kuˬ piˇ-a le. G'uiˬsha laꞈ haˉ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chi teˇ hpaˍ chi Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpuˇ tcuh ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve a loˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hkaꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ shuˍ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 8 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ ve lehˬ, luˬ shi suhˆ suh piˇ tehꞈ dawˇ-a ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ pon k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve law. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon oˇ ha caˍ jaˇ maˇ heˆ k'o tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te tawˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ g'a ve k'o, oˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ, beˬ kuiˬ, lawˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi ve laꞈ haˉ maˇ ponˬ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ chiˇ taˍ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇlaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 18 te leh 27 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo paˉ ceˬ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh, caˇ baˬ dawˬ baˬ leh muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, ciˇ paˍ caꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'a mehˍ te aˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o le, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo le yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawꞈ la leh, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la leh, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh maˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a g'aw jaw ve g'a kaˇ jaw ve awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, paˉ ceˬ awˬ moˍ lonˉ laˬ leh caˇ baˬ dawˬ baˬ aˉ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ lehˬ miˬ hkuiˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, paˉ ceˬ lonˉ chi kaꞈ co maˇ zuhˬ le. Yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a nawˉ e ve hk'a peu-eˬ caˇ baˬ dawˬ paˍ peuˬ aˉ k'o, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo suh leh oˇ kaˬ lo keu e ve, oˇ ve k'o miˬguiˬ hk'aw miˬ hkuiˇ miˬ chu k'awꞈ hpehꞈ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'o awˬ hk'aw leh nyiˇ pu nyiˇ pu, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ ve nyiˇ pu k'awꞈ g'a ve ceˇ, miˬ k'awꞈ hkuiˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Paˉ ceˬ awˬ moˍ lonˉ laˬ kaꞈ G'uiˬsha chaw miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ ca hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw paˉ ceˬ awˬ moˍ lonˉ laˬ leh, te luˬ laˇ leh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve naˉ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, shaˍlonˍ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ nawˇ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, hk'aw hkawˇ hk'aw lo yawˬ ehˉ haˉ chehˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ chi nyi leh g'aˇ va chehˇ tuˬ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ 3:17 leh 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ ve pa taw, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chi ve a peuˬ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ k'o nyiˇ pun mehˍ. Yawˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ sho k'ai tcuh peuˬ k'o, nyiˇ pun yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ laˇ peuˬ k'o, k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chaw nyiˇ pun yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ meuˬ-a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ laˇ peuˬ k'o, neˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ nyiˇ pun yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon chaw ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh nyiˇ pun nyiˇ pun ve awˬ bon gaˬ la tcuh piˇ ve law. Chi pa taw, luˬ ve shonˇ ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui g'a piˇ-a ve awˬ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ve nyiˇ pun ve daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve awˬ aˬ htoꞈ ma leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve le, a shu yawˇ hk'oˆ te tuꞈ-a ve k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve hk'e, G'uiˬsha hkanˍ tcuh laˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh hkanˍ g'aˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ k'o, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw leuˉ leh nyiˇ pun nyiˇ pun ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ huˉ chehˇ-oˆ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'oˆ taˇ huˉ taˍ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'oˆ huˉ yeˬ ve k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, yaꞈ shawˉ naˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve luˬ ve shonˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˍ ve kaꞈ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve biˇ jaˇ maˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'oˆ lo ceh huˉ yeˬ g'a ve yonˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, g'a te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ k'oˆ, ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon piˇ ve tanˇ ve luˬ ve htawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw piˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw teˇ nyi pon teˇ nyi hk'a biˇ hk'a lawꞈ awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve uiˍ la daꞈ la ve paw la sha la ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o a shaꞈ i ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hk'a henˇ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, kanˉ te kuiˬ hk'aw daꞈ ve awˬ bon teˇ shiˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hu uiˍ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te biˇ te hawˆ g'a leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ kaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon mvuhˇmiˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'oˆ teˇ nyi le awˬ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Chaw hpu chaw naˆ yawˇ maˇ feuˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ chehˇ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw, dawˇ sha tuˬ yawˇ piˇ laˇ ve, suh lawˬ k'a g'uiˬ hpu htaˇ shehˆ pawˍ gaˇ ve, gawˬ leh ve g'uiˬ hpu paˇ, zuhꞈ mvuh nawˬ leh k'aˆ caˇ kuiˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve bon shiˍ piˇ laˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaˇ hpehꞈ tcuh laˇ